Dankscheen fa metsinjen. Un ekj jleew, vondoag es daut een sea paussendet Thema fa dän Dach, waut wie soo en Holiday talen doonen, Dankfast. Un de Bootschoft vondoag es aun, woo wie Jesus aunbäden kjennen un sellen. En onse Series Mea von Jesus, wie haben jeseenen, woo kjenn wie ons Läwen soo enstalen, daut wie eene bätre, eene deepre Jemeenschoft haben met Gott. Wie haben en Aunfangsjoa jeseenen, woo wie sellen, ooda woo wie kjennen, wesse Dinja aundasch doonen, soo daut wie kjennen onse Jedanken, onse Seel enstalen, daut wie mea von Jesus kjennen kjrieen. Un dan de latste poa Wäakj hab wie jeseenen, woo ons, daut wie mea beläwen doonen, mea kjrieen von Jesus, haft een grootet Poat to doonen, met woo wie ons Hoat enstalen doonen. Daut wie nich bloos fa Sindach läwen doonen. Nich bloos läwen fa daut, waut wie doonen, oba daut wie werkjlich ons Hoat gaunz hanjäwen doonen. Un ekj jleew, een von de baste un jratste Wäaj, wuaderch wie mea von Jesus kjrieen, es, wan wie ons gaunz no Jesus jäwen doonen. Un daut es werkjlich, waut Aunbädunk es. Soo, vondoag well wie seenen, waut lieet de Bibel von Aunbädunk. Un ekj well vondoag een Noah junt Moot proowen to spräakjen, daut wie dit Thema iernst nämen doonen. Wan wie Gott aunbäden doonen, daut es de Wajch, wuaderch wie ons ver Gott saten. Un daut es een von de jratste Wäaj, woo wie de Jebäd, daut Onse Voda Jebäd, saj wie, dien Wellen, soo aus daut em Himmel es, hia opp de Ieed. Un wan wie en Aunbädunk ver Gott komen, daut es onse jratste Wajch, woo wie ons selfst, nich werkjlich, oba onse Seel no Himmel wiesen doonen. Un wie ver Gott komen doonen. Un wie doonen daut aun de Ieed, soo aus daut em Himmel es. Openboarunk Kapitel 4, 8 bat 11 lieet ons, waut doa von Aunfangstiet passieet haft un uk fa aule Eewichkjeit woat woaren. Horcht mol, waut et hia sajen deit. Un de vea Tieren hauden jieda sas Flichten, wieren rumtom voll Uagen, soogoa unja de Flichten, hauden Dach un Nacht de Ru un säden: Heilich, heilich, heilich es de aulmajchtje Gott un Herr, dee doa wia, dee doa es un dee doa kjemt. Un wiels de Tieren am lowden, ieren un danken, dee toom däm Troon saut, dee von Eewichkjeit to Eewichkjeit läft, follen de 24 Eltesta ver am dol, dee opp dän Troon sett, un bäden dän aun, dee doa von Eewichkjeit to Eewichkjeit läft, un schmeeten äare Kroonen ver dän Troon han un säden: Du best daut wieet, o Herr, Harlichkjeit un Ea un Krauft to nämen, wiels du aules jemoakt hast. Derch dien Wellen es aules doa un jemoakt worden. Soo, waut es dise Aunbädunk? Waut passieet hia em Himmel, wua wie enjelot sent, toom Poat von nämen? Waut es Aunbädunk? Et es interessaunt, wan ekj dise Wieed studieren deed, waut Aunbädunk es. Un em Oolen Tastament seenen wie bie 190 Mol dit Wuat aunbäden. Un ekj woa de hebräische Wieed nich utspräakjen, oba Aunbädunk em Oolen Tastament meent, un et haft väl to doonen met Gott aunseenen aus een Kjennich. Daut haft to doonen met ver een Kjennich komen, sikj kjneeen un dän Kjennich ieren. Poat von Gott aunbäden es, daut wie seenen, wäa wie sent ver Gott. Wie sent nich de Kjennich, Gott es de Kjennich. Un wie seenen am aun aus dee, wäa ons harschen deit. Wie sent en sien Rikj. Wie doonen am nich enloden to ons Rikj, wie sent en sien Rikj un wie sellen am ieren fa wäa hee es. Daut es wuarom wie seenen em Oolen Tastament, wan de Israeliten Gott aunbäden deeden, see kjeemen ver Gott un see kjneeden sikj. See hoolen dän Kopp rauf un bewiesen doamet, daut see talen, Gott es äa Kjennich. Noch een Wajch es daut, see een Jeschenkj jäwen, wiels wie weeten, daut Gott ons Kjennich es. Wie jäwen Jeschenkja, un daut es en väle Wäaj bät soo aus Tax tolen to Gott. Daut es ons Opfa, met waut wie wiesen doonen, daut Gott ons Kjennich es. Daut hee äwa ons es. Un dan em Nieen Tastament seenen wie uk noch mea, waut daut es. Un hia seenen wie uk bie 170 Mol, wua dit Wuat Doxa woat jebrukt. Un wan jie Enjelsch Wuat Doxology kjanen, daut es von wua dit Wuat kjemt, Doxa. Waut meent dit Wuat? Dit Wuat meent, daut wie seenen Gott aun fa wäa hee werkjlich es. Hee es hecha. Hee es bäta. Hee haft väl mea Harlichkjeit. Hee es schmocka. Hee es scheena. Hee es äwa aules. Een grootet Poat von Gott aunbäden es, daut wie weeten un wie kjanen Gott fa wäa hee werkjlich es. Un wie häwen sienen Nomen huach. Wie talen am väl wieet. Un ekj jleew, dit es daut jratste Poat, waut Aunbäden es. Wie nämen dise twee Dinja toop un wie sajen, wie sent unja Gott. Wie talen Gott aus ons Kjennich. Wie kjneeen ons ver am. Wie jäwen ons gaunz han. Wuarom? Wiels hee bäta es, hee hecha es, hee väl mea Harlichkjeit haft, aus irjent eena, waut jemols es jewast, jemols es un jemols woat sennen. Gott es Gott un wie sent nich. Ekj jleew, een Wuat, waut ons halpen deit, dit vestonen, es daut enjelsche Wuat worship. Waut meent dit Wuat? Worth jäwen. Worth giving. Soo, wan wie Gott aunbäden, dan wie weeten, waut hee wieet es. Wie seenen, wäa Gott es, waut aules jemoakt haft, waut aules harschen deit, waut ons leewen deit, wäa goot es, wäa perfekt es, wäa heilich es. Un wie weeten, waut hee wieet es, un wie jäwen am sien Wieet. Wie lowen am, wiels hee werkjlich Gott es. Ekj jleew, een Varsch, waut dit utlajen deit, es en Psalm 29, de tweede Varsch, sajcht et dit: Jäft dän Harn de Ea, dee sien Nomen traft, komt heilich un stromm, dän Harn auntobäden. Soo, wan wie sajen, wie jäwen Gott sien Wieet, wie motten hia oppaussen, daut wie dit rajcht vestonen doonen. Daut sent nich wie, wäa entscheiden, daut Gott daut wieet es. Daut es nich wie, wäa romkjikjen un sajen, wäa es daut wieet, daut wie woaren ons Ea jäwen. Un wiels wie soo huach sent, daut wie dit kjennen, wie talen ons no, Gott es daut wieet un dan jäw wie daut. Nä, Gott es daut aul wieet. Wie finjen bloos daut ut, auf waut werkjlich es. Gott es de aulmajchtje Gott. Hee es daut wieet. Soo, wie seenen een bät, waut Aunbädunk es, wuarom sell wie Gott aunbäden? Soo aus ekj aul säd, daut Gott es daut wieet. Woo es hee daut wieet? De Bibel lieet ons, daut Gott es heilich. Un waut meent dit Wuat heilich? Heilich meent, daut hee de eensje es, hee apoat es, hee äwa aules es, hee onen Sind es, hee es gaunz apoat. Doa es kjeena, waut aus Gott es. Gott es werkjlich heilich. Hee es apoat un hee es daut wieet. Hee es perfekt. Gott haft niemols, woat niemols waut oajch doonen. Hee kaun nuscht oajch doonen. Hee es heilich. Hee es onen Sind. Gott es uk daut wieet, wiels hee ons jemoakt haft un aules jemoakt haft. Psalm 95, de 6. Varsch sajcht: Komt, wie wellen am aunbäden un ver am kjneeen un hanfaulen ver däm Harn, dee ons jemoakt haft. Wieda seenen wie, daut Gott aulkrauftich es. Hee haft aule Krauft. Doa es nuscht, waut Gott kaun nich doonen, waut kaun jedonen woaren. 1. Korinta Kapitel 29, de 11. Varsch sajcht daut: Die, Herr, jehieet de Kjennichs Ea un Jewault, de Harlichkjeit, de Sieg un de hechste Pracht. Wuarom? Wiels aules, waut em Himmel un opp Ieed es, daut es dient. Die, Herr, jehieet de Kjennichrikj, wiels du best huach erhowen un hechsta äwa aules. Gott es huach erhowen un hecha äwa aules. Een Dinkj, waut wie seenen enne Bibel, es, Gott es bäta. Gott es jrata. Doa es nuscht, waut soo goot un scheen es aus Gott. Ekj jleew, een Dinkj, waut wie motten seenen, es, daut aule von ons woaren waut aunbäden. Wie woaren daut aunbäden, waut wie talen aus mea wieet aus ons selfst. Un wan daut nich Gott em Himmel es, dan woat waut aundret sennen. Un ekj jleew, eent von de jratste Dinja, waut wie kjennen foten, daut wie Gott de huachste Ea jäwen doonen, es, daut wie seenen, daut Gott bäta es aus aules. Leewa Frint, Gott es bäta aus diene Oabeit. Gott es bäta aus diene Jesuntheit. Gott es bäta un jrata aus aul daut Jelt, waut du die toop schaufen kaust. Gott es bäta un jrata aus diene Jemeenschoft met diene Frind un diene Famielje. Gott es bäta. Dan seen wie wada uk, daut wie sellen Gott aunbäden, hee es daut wieet, un Gott woat met kjeenem siene Harlichkjeit utdeelen. Bloos Gott traft daut, toom am aunbäden. 2. Mose Kapitel 34, de 14. Varsch, sajcht et doa: Bäd kjeene aundre Jetta aun, de Herr, dee uk dän Nomen, dee Velenja haft, velangt onjedeelde Ehrfurcht. Wie sellen onse Ehrfurcht nich deelen. Wie sellen aule onse Ehrfurcht Gott jäwen. Hee un hee auleen es daut wieet. De Bibel lieet ons uk, daut Gott, wie wudden sajen, een aufjenstja Gott es, een jealous Gott es. Un waut meent daut? Gott haft een Velangen, daut wie am aunbäden doonen un am auleen. Jesaja Kapitel 42, de 8. Varsch sajcht: Ekj sie de Herr, soo heet ekj, un ekj lot kjeenem de Ea haben, waut mie traft. Un lot kjeene Aufgott de Aunerkjanunk kjrieen, dee mie traft. Gott es daut wieet un am auleen traft de Ea. Un dan, wie bäden Gott aun, wiels daut es derch Gott aunbäden, daut wie am bäta lieren kjanen. Toom Biespel, wan wie wudden sajen, wie wellen eene Persoon bäta lieren kjanen, wie wudden ons soo väl aus mäajlich no am dreien un am proowen to lowen, am proowen opptobuen, un soo es et uk met ons. Daut es sea schwoa, irjenteena bäta lieren kjanen, wan wie ons de Rigjen jedreit haben. Wan wie weinich väl Rum jäwen doonen aun eene Persoon. Un soo es et uk met Gott. Wan wie nich no Himmel kjikjen doonen un Gott aunbäden doonen, ons Hoat woat niemols dichta bie no Gott wellen sennen. Daut es derch Aunbädunk, daut wie mea von Jesus beläwen. Soo, woo kjenn wie dan Gott aunbäden? Wie kjennen Gott aunbäden met am priesen. Wie priesen am fa wäa hee es. Wie priesen am fa waut hee jedonen haft. Wie priesen am, wan wie to am bäden doonen. Wie priesen am, wan wie von Gott räden to aundre Menschen. Psalm 105, de ieeschte säwen Varsch, sajcht et dit: Dankt dän Harn un vebreet sienen Nomen, sajcht aule Velkja, daut hee jedonen haft. Sinjt un spält to siene Ea, rät von aule siene Wunda, rät huach en sienen heiljen Nomen. Lot dee, dee dän Harn sieekjen, von Hoaten froo sennen. Sieekjt dän Harn en siene Krauft. Hoolt am emma em Uag. Denkjt aun siene Wundawoakjen, dee hee jedonen haft. Siene Wunda un siene Uadeelen, dee hee utjesproaken haft. Jie, dee von sienen Kjnajcht Abraham staumen, jie Kjinja von Jakob, dän hee sikj jewält haft. Hee es de Har, ons Gott. Siene Jesazsjedeel sent fa de gaunze Welt. Soo, wie priesen un wie danken Gott fa wäa hee es un waut hee jedonen haft. De Froag fa ons vondoag es: Priest du Gott fa wäa hee es? Wan es daut latste Mol, wan du bäden deist, daut du dien mieeschte von diene Jebäd no Gott jäwen deist un sajchst: Gott, ekj pries die. Du best goot. Du best heilich. Gott, ekj pries die fa waut du jedonen hast. Du best aulmajchtja Gott. Du best goot. Du best daut wieet. Daut interessaunte Dinkj von, wie de Bibel läsen doonen von Aunbädunk, wie seenen daut Gott aunbäden es beides eene Enlodunk un et es uk een Befäl, daut es een Jeboot. Un ekj well een kjlien bät von mie selfst räden hia un daut toostonen, waut Gott mie jelieet haft. Fa mie, krakjt soo aus fa junt, jleew ekj, Aunbädunk es nich natural, besonda derch Musikj. Ekj hab lang soo jedocht, mie jeit de Aunbädunk nich scheen, mie jeit et nich scheen, Aunbädungsleeda to sinjen. Jie woaren daut veleicht soo denkjen, dit es een Prädja, waut soo denkjen deit. Jo, daut es woo ekj em Hoat jesonnen wia. Mie interessieet daut Musikj nich. Mie interessieet daut Sinjen nich. Doawäajen, ekj wudd bloos doonen, waut mie interessieren deit. Oba weet jie, Gott es daut wieet. Un ekj must mien Hoat aunstalen, wan daut een Jeboot es, Gott auntobäden. Leewa Frint, wie haben nich de Jeläajenheit to sajen, aus wie wellen ooda wie wellen nich. Wie motten. Wie sellen Gott aunbäden. Un nu hab ekj entscheiden, ekj woa un ekj doo Gott aunbäden. Un weetst waut, daut jeit werkjlich scheen. Wan wie ons Hoat aunstalen doonen un wie sajen, dit well ekj, wiels ekj daut saul, Gott es daut wieet, dan foaken komen de Feelings met onse Entscheidunk hinjaraun. Un leewa Kjoakj vondoag, ekj well ons Moot jäwen, wan wie Gott aunbäden. Wan wie am aunbäden. Soo, woo kjenn wie daut doonen? Doa sent een poa Wäaj, woo de Bibel ons lieren deit, woo wie Gott aunbäden sellen. De ieeschte Wajch es, daut wie ons hanjäwen doonen. Aunbädunk fangt aun met ons gaunzet Läwen hanjäwen. Reema Kapitel 12, de ieeschte Varsch, lieet ons, daut Aunbädunk es een gaunzet Opfa jäwen, ons gaunzet Läwen, ons gaunza Kjarpa. Daut sajcht et doa, Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk junen Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen. Hia seenen wie wada, woo daut vebungen es met daut Oole Tastament, een Jeschenkj jäwen to dän Kjennich, dän Opfa jäwen dän Kjennich, een Tax jäwen to dän Kjennich fa wäa hee es. Un waut es de jratste Tax, waut es de jratste Opfa, waut wie jäwen sellen? Wie sellen ons läwendja Kjarpa jäwen. Wie sellen een läwendja Opfa sennen. Un dit es, wua Aunbädunk aunfangen deit. Daut fangt nich aun met de rajchte Leeda sinjen. Daut fangt nich aun met de rajchte Jebäda no Gott bäden. Daut fangt aun met een Utsecht em Hoat, waut sajcht: Gott, ekj jäw mie han. Un daut es, wuarom daut soo wichtich es un soo paussent es, daut wie dit Leet sinjen deeden. Aules jäw ekj han. De tweede Wajch, woo wie Gott aunbäden doonen, es derch Musikj. Un ekj well vondoag zemorjes räden von woo wie met Musikj Gott aunbäden doonen. Kolossa Kapitel 3, 16. Varsch lieet ons von woo wie sinjen sellen un woo wie Gott aunbäden sellen. Daut sajcht et dit: Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet un halpt eena dän aundren en aule Weisheit. Sinjt von dän dankboaren Hoat Psalmen un jeistliche Leeda, Gott to ieren. Soo, hia sent dree Dinja, waut ekj well haben von daut latste Poat von dise Varsch. Sinjt von een dankboaret Hoat, daut es daut ieeschte. Psalmen, daut es daut tweede. Un jeistliche Leeda, daut es daut dredde. Un to waut? Wuarom? Gott to ieren. Een aundra Wajch to sajen, Gott to aunbäden. Soo, waut sajcht daut hia? Sinjt von een dankboaret Hoat. Un hia mott wie wada, ekj well ons wada Moot moaken, daut wie ons aunstalen doonen em Hoat, daut wie Gott von Hoat aunbäden kjennen. Doa es kjeena, waut daut kaun doonen fa die. Du auleen motst die selfst dien Hoat aunstalen. Du motst met die selfst Unjareed hoolen. Wan du daut nich weetst, dan hool Unjareed met die selfst. Bemoakj die selfst. Kjeena saul daut doonen fa die. Kjeena well daut doonen fa die. Doo dien Hoat aunstalen, daut du kaust, aus et hia sajen deit, sinjt von een dankboaret Hoat. Soo, woo kjenn wie ons Hoat aunstalen? Ekj jleew, doa sent een poa Wäaj. De ieeschte Wajch es daut wie ons werkjlich halpen denkjen, waut Gott jedonen haft. Wan wie ons halpen denkjen doonen, woo groot un woo majchtich un woo scheen daut es, wiels Gott ons jerat haft, dan kjenn wie seenen, oh, hia es eene Uasoak, Gott to lowen un Gott to priesen un Gott auntobäden. Daut tweede es, doa sent Tieden, wan wie daut nich, wie ons sikj nu feelen doonen. Dan es de Entscheidunk wichtja aus de Feeling. Un wie stalen ons Hoat aun, daut wie daut wellen un wie daut sellen. Dan waut fa Leeda sell wie dan Gott met aunbäden? Psalmen. Waut sent dit? Dit sent Aunbädungsleeda, wua wie Gott lowen doonen. Un wie haben vondoag zemorjes, onen daut ekj met John räden deed, Leeda jesungen, waut beid Psalmen sent un jeistliche Leeda. Waut es de Unjascheet? Psalmen sent Leeda, waut wie to Gott sinjen doonen un sajen: Gott, dit es wäa du best un wie sent dankboa. Heilja Gott, wie lowen die. Gott es hecha, Gott es bäta, Gott es heilich. Un wie sinjen dit to Gott un wie jäwen dit aus een Opfa un wie sajen: Dit es wäa du best, un wie bäden die aun. Un daut tweede es jeistliche Leeda. Dit sent Leeda, wuaderch wie Woarheit sinjen von Gott, soo daut wie ons selfst un aundre aunspornen kjennen, ons bäta un dolla hanjäwen to Gott. Dit es een Leet, waut wie vondoag bloos fa Biespel sinjen deeden, Nodes Rifa. Waut saj wie met dit Leet? Dit es waut ekj well doonen. Ekj well mien gaunzet Läwen to Gott jäwen. Wie spornen ons selfst aun un met dit Opfa jäwen, wie doonen Gott aunbäden. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie sea iernst sent un woone Leeda wie wälen doonen, toom Gott aunbäden. Soo, waut sent goode Aunbädungsleeda? Goode Aunbädungsleeda sent dee, wua wie kjennen von Hoat sinjen. Een Prädja haft mol jesajcht, kjeenmol woat enne Welt mea jeloagen aus derch Aunbädungsleeda sinjen. Waut hee doamet meenen deit, es daut wie sinjen Wieed un Leeda, waut wie kjeene Frieheit haben toom sinjen. Wie sinjen aules jäw ekj han, un doawäajen wie haben een Sind en onsen Hoat, waut wie niemols woaren oppjäwen. Dan läw wie met onse Leeda. Soo, ekj wudd vondoag junt Moot moaken, werkjlich, jun Hoat aunstalen, daut jie de Leeda kjennen sinjen, oba wan jie bloos eenkoppich ver Gott sent un sajen: Ekj woa daut nich aunstalen, daut ekj dit stemmen doo, sinj de Leeda nich. Doo Gott nich veläajen met waut du em Hoat hast. Oba daut baste Dinkj es, daut wie ons Hoat aunstalen doonen, daut wie dise Leeda von Hoaten kjennen sinjen: Gott, wie lowen die. Wie jäwen aules han. Dit es mien Opfa to die. Leeda sellen uk scheene Leeda sennen, waut ekj meenen doo, daut sent Leeda, waut eene goode Leeda sent. Dee hieren sikj scheen, dee sent fein jeschräwen, dee sent werkjlich, un dee doonen daut Baste, waut see kjennen, een grootet, feinet Bilt molen von wäa Gott es. Dit meent dan, doa sent Leeda, waut bäta sent aus aundre. Un ekj well hia nich sajen, woone Leeda wie sinjen sellen, oba daut wie en onse perseenelje Tiet Leeda wälen doonen, waut wie brucken toom Gott met aunbäden, waut ons bastet sent, aus een Opfa to jäwen, am lowen fa waut hee jedonen haft. Un dit sent Leeda, waut to Gott sajen, woo groot hee es, woo schmock hee es. Un wan ons daut scheen jeit, am lowen, daut es noch väl bäta. Dan sent doa twee Wäaj, woo Christen Gott aunbäden doonen met Musikj. De ieeschte es, wan wie aula toop sinjen doonen, de tweede Wajch es perseenlich. Un hia see wie perseenlich sinjen, daut wie Musikj Poat moaken von ons Läwen. Ekj well junt vondoag Moot moaken, daut Gott haft ons daut Jeboot jejäft, wie sellen to am sinjen, met Musikj un met Leeda. Un wie sellen un kjennen daut perseenlich doonen. Soo nemm Tiet en diene Wäakj, buta waut du hia enne Kjoakj deist, toom Aunbädungsleeda horchen, un wan du sinjen kaust un nich sinjen kaust, dee to Gott jäwen aus een Opfa. Un dan toop sinjen aus eene Kjoakj. Wie jäwen toop, wie aus eene Kjoakj, wie sent ons eenich, wiels wie unja Christus sent. Un wiels wie eenich unja Christus sent, jäw wie een Jebäd, een Aunbädungs-, een Eenichkjeit to Gott. Dit es nich bloos miene Aunbädungs, dit es nich bloos diene Aunbädungs, dit es onse Aunbädungs. Dit es onse Jeschenkj, ons Opfa, ons Aunbädungs, waut wie no Gott jäwen doonen. Saj hia aus Deer Run Church, doo wie die aunbäden, wiels du daut wieet best. Soo väl mea waut ekj wudd kjennen sajen, oba ekj well bloos sajen, woo wie sinjen kjennen. Ekj well ons vondoag wada halpen denkjen, daut wie sellen un wie kjennen frie un op sennen. Ekj well vondoag kjeena waut opp de Teenen kloagen, oba ekj jleew, sea foaken, wie aus Dietsche, wie sent sea too, woo wie Gott aunbäden doonen. Wie stonen soo stell un wie moaken gaunz, gaunz too. Un wie jäwen Gott nich de Ea, waut am wieet es. Wie haben veleicht een Fräd em Hoat, oba wie aus schmocke Dietsche, wie wudden daut niemols bewiesen. Ekj well ons vondoag de Frieheit jäwen. Wan du soona best, wäa Gott lowen well met daunzen, woat emma Rum sennen hia to daunzen. Wan du hia best met Fräd, fa waut Gott jedonen haft, un du west Halleluja sajen, doo daut. Siet frie hia. Gott es daut wieet. Een Dinkj, waut foaken woat jerät von, es Henj opphäwen met een Sinjen un Henj opphäwen met een Bäden. Daut es biblisch. En 1. Timotäus Kapitel 2, de 8. Varsch, sajcht et dit: Waut ekj nu haben well, es daut de Maunslied, es nich bloos de Mana, oba aule, wua emma see sent, bäden. See sellen heilje Henj opphäwen kjennen un nich betta ooda Twiewel em Hoat haben. Soo, wan wie onse Henj opphäwen en Aunbädungs- un en Bäden, waut saj wie doamet? Gott, hia sie ekj. Aules, waut ekj hab, jäw ekj han. Gott, ekj häw dienen Nomen opp. Du best daut wieet, aulmajchtja un huaga Gott. Ekj saj nich, daut wie daut aula motten, oba ekj wudd sajen, wan du daut west, doo daut. Siet frie. Doa woat een Hoat, lot, jäw daut Rum, daut daut rutkjemt, Gott auntobäden fa wäa hee werkjlich es. Wiels wie woaren bloos mea von Jesus kjrieen, wan wie ons opmoaken doonen, to mea Jesus jäwen. Daut, waut wie von Jesus kjrieen, woat krakjt vebungen sennen met woo väl wie to Jesus jäwen doonen. Un wan wie op sent met waut wie am jäwen doonen, ekj saj nich, daut wie sellen doonen, waut ons nich, waut wie, buta es, waut wie doonen. Oba wan du west, wua emma du west, perseenlich Gott aunbäden, soo lang aus daut em Jeist, soo lang aus daut von Hoat es, un soo lang aus daut en Woarheit es. Ekj well die Moot moaken vondoag, doo daut. Soo, ekj well vondoag schluten met dit. Ekj well ons nich bemotten. Ekj well ons nich irjentwaut de Oaren dreien. Un ekj hop, jie kjennen mien Hoat hieren. Leewa, dietsche Aundacht vondoag. Gott es daut wieet. Wan wie sinjen doonen, woa wie soo sea sinjen aus wie kjennen. Woa wie soo frie sennen aus wie kjennen, ons Hoat optomoaken un sajen: Hia sie ekj. Gott, du best daut wieet, du best heilich, du best schmock. Hia sie ekj. Dee woaren sikj veleicht denkjen: Ekj kaun nich sinjen. Daut hieet sikj schlajcht, wan ekj mie opmoaken doo. Wan Gott die de Stemm haft jejäft toom sinjen, dan bruck dee. Woa wie Gott lowen, hee es daut wieet. Woa wie schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, dankscheen fa wäa du best. Un Gott, ekj bäd, daut wie woaren Menschen sennen, waut ons Hoat aunstalen doonen, om die aunbäden. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.